Jadi laki-laki itu yang macan itu di tempat tugas. Molè. Arèya macan, arè. Jadi pulang itu semuanya meong. Pus, pus, pus. Bener. Wa' ngako. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita ta'zimi para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kita doakan beliau-beliau semoga senantiasa sehat, panjang umur, tetap telaten membimbing anak-anak kita, sehingga kita akan mendapatkan anak-anak keturunan kita menjadi anak yang salihin, salihat. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, dan juga yang terhormat tuan rumah, Bapak Lurah, sè ghi' buru sè adhâbu. Adâ' dhânan nèng. Bapak Lurah. Cuma alhamdulillah, lurahnya sabar, alhamdulillah. Jadi warga harus lebih sabar. Lurahnya sabar, alhamdulillah. Yang terhormat dan sama-sama kita muliakan Ketua Takmir Masjid beserta segenap pengurus Takmir Masjid dan segenap pimpinan instansi yang hadir yang juga ikut serta menyukseskan acara peringatan Maulid Nabi. Semoga oleh Allah jasa panjenengan diberi hadiah terbaik di sorga. Amin. Sadhâjâ hadirin hadirat yang tadi diharap oleh Ketua Takmir Masjid punya cita-cita untuk jalan macet, bisa menutup jalan. Alhamdulillah, tertutup jalannya sudah. Walaupun dari jumlah tidak sesuai yang diharap, ya mungkin karena siang. Kalau malam mungkin insya Allah akan lebih banyak. Tapi tidak ada masalah, yang penting barokah. Yang penting manfaat. Apalah artinya jumlah besar, tapi ternyata ketika pulang, ketika ditanyakan apa hasilnya pengajian, alhamdulillah sama-sama tidak paham. Sayyidina Umar dulu pernah berdoa, "Allahumma ja'alni minal qalil." Jadikan saya, ya Allah, kelompok yang kecil, jangan yang besar. Kenapa? Yang kecil biasanya selamat. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Jadi sedikit dari hamba saya yang betul-betul bersyukur. Biar ndak apa-apa, kecil ndak apa-apa. Jadi walaupun ndak ramè, tak sampai ribuan, tak ada masalah. Alhamdulillah, panjenengan yang sudah usaha 10 hari sebelum ini, alhamdulillah sudah sukses. Semoga dilihat langsung oleh Rasulullah. Karena kita sudah peduli kepada titipan Rasulullah, yaitu anak-anak yatim. Semoga anak-anak yatim tadi akan menjadi pemimpin-pemimpin di masa depan. Bhunten, lanjut, lanjut, bhunten. Jhâ' toro' binè'an sampèyan. Ta' paju mon atoro' binè'an. Lanjut. Ampon, bellè, bellè, bellè. Para bapa' ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, salah satu tanda suksesnya Nabi Muhammad dalam berdakwah, dan itu memang dipuji-puji oleh orang Islam dan di luar Islam, adalah beliau itu ternyata sanggup mendamaikan beberapa kelompok. Juru damai itu Nabi Muhammad. Bahkan sudah ribuan tahun wafat, è dhemmangan ka'dinto sampè' bisa makompol bânnya'an panèka karena bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya yakin yang hadir di saat ini, ka'dinto bânnè rèng dhemmangan malolo. Betul? Luar daerah. Lerres, ghi? Luar daerah, bahkan jauh-jauh nèka. Nèka ghun YouTuber bhâi rèng dimma'an. Ghâruwa, berapa tiang di bawah? Enga' tiang-tiang. Pura Jember. Semboro. Oh, Semboro. Nèka mon ghulâ acaramah makè nèng è Malang, dâpa'. Ta' onèng nèka Andri kamma nèka. La tanya'aghi dhibi' ghulâ ma' nyarè lako. Ma' pas ngabsen YouTuber ghulâ. Ini jauh. Ini ternyata Dâ' emma ghellâ', Man, yu. Oh, dah. Sponsor. Ternyata ini meringankan tugas ini, para pejabat nih. Pak Kapolsek, Pak Danramil. Nèka mon embiyan kompak, aman kennengngan ka'dinto. Betul? Polana pasèra nèka? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musleh mèlo kèya. Pas èonjhâng apa ta' mèlo Musleh? Apa makè pènter pidato mon tadâ' rèng ngonjhâng padâ pelengngen kèya malawan. Saya mau cerita. Kok ma' cora ta' patè nyaman nèka. Mohon izin mau duduk, anginnya berbahaya. Yang pocor lebaran ghulâ. Wah, sabâ' ya dân binè'an, Mus. Paya. Angin ya santai. Mohon maaf, Kiai. Mohon izin. Wes, wes, neng-neng. Wes, nèka, nèka bahaya nèka. Kaulâ matora, ada dua suku yang asalnya itu bersaudara. Dia itu sesaudara, kemudian keturunannya ini pas ta' lem aman. Aperrang malolo sampè' 120 kalè. 120 perrang kalè. 120. Di mana? Di Madinah. Mungkin panjenengan kalau belajar sejarah, sejarah kebudayaan Islam, itu ada pasti disebut. Ada kaum Aus, nyamana, bâdâ kaum Khazraj. Nèka sataretanan nèka bhujun nèka. Kèng dâpa' ka bâbâ, pas atokar. Sampai 120 kali perang. Ini berhasil didamaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, ayat yang ada dalam surah Ali Imran itu, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu," kayak gitu itu. Iki, kok bisa sampai ayat-ayat, satu ayat itu, itu adalah siapa yang dulu kalian itu berperang, kalian itu dulu bermusuhan, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, itu kaum Aus Khazraj. "Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Itu kaum Aus Khazraj. Jadi, kaum Aus dan Khazraj, ka'dinto dua suku yang saling berperang ka'dinto. Nèka pajhât bâdâ sè neng daerah tèngghi, dataran tinggi, bâdâ sè neng daerah dataran rendah, bâdâ sè neng daerah subur, bâdâ sè ta' patè subur. Aus nèka subur, karena ka'dinto ghuru pertanian, sè Khazraj ka'dinto kerring. Ka'dinto para rabu atokar-atokar sebab dua. Dua, gara-gara napa para rabu sè pas ta' atokar? Sèttong, èngghi ka'dinto nikmatta Allah. Apa nikmatnya Allah itu? Agama Islam dan diturunkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ca'èpon Gus Baha, kita itu walaupun tidak punya apa-apa, tapi kita jadi orang Islam, keren. Keren. Ghâghâ, wah. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mangkèn andi' iman, andi' Islam, atoro' Nabi Muhammad, keren. Dhâddhi makè ta' andi' apa? Makè la kerrèng. Keren. Bagus. Nah. Keren gitu. Dhâddhi sampèyan nèka makè ta' andi' napa? Jhâ' ongghuna andi', jhâ' rèng kèng korang sokkor. Lerres napa bhunten? Kita itu sebenarnya insya Allah punya, kèng ghun korang sokkor. Torè mon ta' parcajâ. Bismillahirrahmanirrahim. Empèyan nèka kaulâ tanya, empèyan nèka pagi, siang, sore, malam, odi' neng Bondowoso nè aman napa ta' aman? Wis. Nikmat rajâ rè la. Empèyan odi' neng Bondowoso nèka nga' mangkèn empèyan sè ngajhâk cècèk, jhâ'. Pokokna molèya. Pagi, siang, sore, malem, sampèyan mangkèn nèka sehat ta' sehat? Mon ngoca' ta' sehat, molèya kaulâ. Anapa sampèyan ma' dâpa' ka kanto? Jhâ' nèka tadâ' sè infus. Bhender, ghi? Kaulâ mator sampèyan mangkèn nèka. Sampèyan odi' neng Bondowoso, nèka sampèyan pagi, siang, sore, malem sè èdhâ'ârâ bâdâ tadâ'? Jadi, pagi malolo kora. Siapa yang punya tiga nikmat itu, faka'annama hizat lahud dunya wa ma fiha. Padâ bân orèng andi' dhunnya bân essèna. Pagi la korang bhâi. Ya, mon adhing-bhândhingngaghi rejekkèna abâ' bân rejekkèna tatangghâ, ya ta' marè. Sessa' nafas. Sessa' nafas. Osa ngangghuy kol-kola, sek-sek kok. Betul? Kita jangan pernah membanding-bandingkan rezeki yang diberikan Allah kepada kita dan tetangga. Kita itu sudah punya bagian. Ada orang yang memang sengaja oleh Allah dibuat kaya, karena itu kalau miskin dia kafir. Ada keterangan begitu. Kita memang ada sengaja oleh Allah, rezekinya ndak begitu dilancarkan, karena mon soghi sombong. Dhâddhi la bâdâ-bâdâ dhibi'-dhibi' sèbâng. Saya mau tanya ke panjenengan, sampeyan itu dulu ketika lahir apa bisa milih ayah, bisa milih ibu? Oh, ghilâ tidak, nah. Empiyan kaulâ bân sampeyan makè la anan sèra. Ghilâ ghânèka pon bâgiyânna jhâ' ta' bisa mèlè. Masa' pas maso' ka rahim, "Lu kok mèlè embu' kemmes nyaman?" Saya mau milih ayah seperti apa? Kita itu hidup yang hebat itu bukan bisa memilih, tapi apa? Menerima pemberian Allah. Ar-ridha bi qismatillah. Itu sudah bagian. Wardha bima qasamallahu nas, menerimalah kamu terhadap bagian Allah, apa sè èbâghi bân Allah, apa sè èrejekkèyaghi sareng Allah, mon ètarèma bân, takun aghnan nas, maka kamu itu akan menjadi manusia paling kaya. Ta' la èsep. Adâ' la. KO mon satèya bhâi. Mayu mon molèya la. Mon la padâ èsep. Ghi, bhender ghi? Ya, sapa sè ambuwâ? Coba, di mana ghulâ bân sampèyan ta' ngoca' kerrèn noro' Nabi Muhammad? Rata-rata Nabi Muhammad itu dalam setiap ajarannya selalu berpihak kepada orang-orang yang tertindas. Betul? Santuni ana' yatim, orèng ta' andi', santuni. Aro orèng korang, ro ta' andi' ayah, santuni. Santuni rèng-orèng du'afa, masakin. Berpihak begitu. Mangkana mon bâdâ orèng bâ ngoca' cinta ka Nabi Muhammad. "Ana uhibbun Nabi, ana uhibbun Nabi, ana uhibbun Nabi." "Man idda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yujalisil fuqara wal masakin, fa da'wahu kadzib." Sapa orèng sè malolo ngoca' cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Saya cinta, saya cinta, saya cinta kepada Nabi Muhammad," tapi ternyata dia tidak sudi untuk duduk dengan orang fakir miskin, berarti pengakuannya itu bohong. Bu, ghulâ tor-mator ka sampèyan. Torè bâk-rembâk. Ghulâ polana ta' andi' embu'. Dhâddhi mon mangghi orèng seppo ghulâ lebur. Ngghi, torè bâk-rembâk. Adhu, tao sakadâ' neng-neng. Ngghi, wah, lonca' kata sampèyan. Sanèka, ghulâ atanya ka sampèyan. Nabi Muhammad nèka lahir yatim napa ta' yatim? Yatim. Lerres ghi? Marè sapanèka Nabi Muhammad tu ibunya wafat apa tidak? Ah, wafat. Ètampanè bân embana. Èngghi? Embana wafat napa bhunten? Wafat polè. Ètampanè bân majhâdhi'in abana Sayyidina Ali. Ka'dinto para rabu wafat ta' wafat? Wafat polè. Andi' rajhi. Rajhina panèka ghulâ ghi' ta' toman nemmonè sabândhâ bâsa. Makè taro'na sapè limosin ghi' ta' toman nemmo. Masa nèka, torè mon ta' parcajâ. Beliau itu kaya, loh. Saham-saham di Arab itu milik beliau itu. Dhâddhi, nyabâ' saham dissa', nyabâ' saham dissa', nyabâ' saham dissa'. Milik beliau. Namanya Khadijah binta Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Tapi dari saking all out-nya beliau membantu perjuangan Nabi Muhammad, sampai sèdhâna ka'dinto hanya punya baju satu dan itu sudah ditambal-tambal. È kamma bâdâ rèng binè' sampè' adukung parjuwanganna lakèna sampè' nga' nèka. Dhu jhâ' mon bâdâ pèssè errep-errep. Wah, akopa' tokang ngerrepa. Betul, Pak. Betul, Pak Komandan. Makè atanya ka Pak Komandan, betul. Aro, mon èbâlâi jhâ' bângko' sè ghighiri. Iyâ, Pak Komandan neggu' pèssè, mon tang lakè, kok. Bâdâ napa bhunten sè ngerrepan pèssè? Alhamdulillah. Dhâddhi nèka bânnè ngako. Ketahuan. Padahal bânnè Kapolsek sè atanya, rè. Musleh ghun. Berarti begitu. Ollè ghun Banser. Ta' mèlo sampèyan Banser. Yerrep pèssèna. Kita ini di sini ini, maaf, Pak Komandan, maaf. Beruang, kojok pangkat. Pangkat. Nèka akhirnya awan ukur pada pangkat, kok bodoh anu. ASN, ASN, kok bodoh anu. Nèka agam seragam, Musleh apidato kabbhi. Nèka, saporana, beliau-beliau nèka yang macan kalau di tempat tugas. Jadi laki-laki itu yang macan itu di tempat tugas. Molè. Arèya macan, rè. Jadi pulang itu semuanya meong. Pus, pus, pus. Bener. Wa' ngako. Ngèrèng pèlè kamma nèka, sè bâdâ è panggung. Kèyaè-kèyaè sè andi' pesantren rajâ. Saporana. Semuanya kayaknya begitu. Semuanya. Padâ. Sama, sama. Bâh, mon ta' sama, bânta, ayo. Mau tahu rahasianya? Mau tahu rahasianya? Kan orang laki-laki itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin wanita. Namanya pemimpin, kalau dia sudah berada di zona aman dan nyaman sebagai pemimpin, mau melakukan apa saja, terserah. Apa katanya pemimpin? Arè mon ta' èghâbây tako', èpoppo kabbhi sè bâbâ. Mon ta' bhisep kabbhi nèka, ancor kabbhi nèka. Iyâ pas bân Allah, pas èberri' sifat, bâk tako'. Aduh, mangkana jarang KDRT itu jarang. Mon pas ta' èpatako' kèya, bâ KDRT malolo. Kekerasan dalam rumah tangga. Mon ta' mèrèng, mèrèng. Nah, pola, ya. Jadi, bacot begitu. Berarti semua ada hikmah. Lanjut. Oh, paham. Bagian sè andi' kocèng. Oh, Bu. Oh, la, Bu. Ayo. Malar moghâ nèka dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ kabbhi. Dhâddhi orèng sè barokah kabbhi. Sehat walafiat, panjang umur. Kèng nèka parèna nèka ghulâ adu'a sèttong nèka sampèyan pagghun ranyèng. Dhâr soghiyâ kabbhi. Para' robbhuwâ. Makè sound system para' robbhuwâ. Berarti tello lancar kabbhi rejekkè. Terros soghiyâ. Mandhâr tekka' hajat. "Man istata'a minkum ayyaqiyya dinahu wa irdahu falyaf'al." Kata Nabi, "Barang siapa di antara kalian yang sanggup untuk menjaga nama baik agama dan menjaga nama baik diri sendiri dengan harta, silahkan lakukan." Kenapa? Karena di akhir zaman, ka'dinto, harta dapat menghidupi perjuangan. Buktèna, roma. Wah, apa? Mohon doa restu. Aro minta sombangan, lo, Tè. Aro bânnè doa restu, ro sombangan, lo. Sebentar lagi bâdâ dus pajhâlân marèna. Pajhâlân. Aro bânnè doa restu, ro. Aro sombangan. Berarti harta. Pas ghi' bâdâ biayana, rowa. Estimasi biaya 450 juta. Aro jhâ' du'aaghi malolo. Ta' jâgâ, jhâ'. Sombang. Sampèyan punya harta, sombang. Terutama bu-ibu, ghi? Ngoca' sampèyan, "Mas, mau ke mana?" "Ke masjid." Iyâ, Ka'. Sabâ' neng kan kotak amal, tanggui. Yah. Mon bâdâ rèng binè' nga' nèka, sowarghâ sampèyan, Mbak. Tar moghâ. Nah, èpakalowar pèssèna sampèyan, Mbak. Alhamdulillah, kalangkong. Mana dusnya? Dus? Dus? Dus sama. Kaulâ nyombhângaghi, yâ. Torè, pakalowar kabbhi. Mayu. Yâ, mon kèyaèna nyombhâng sakonè', nyoro kan ta' lebur. Kemmet dus, kan? Torè, pompong ghi' ta' maso' polè, nèka maso' polè. Èngghi kennèng kabelli bensin nèka. Ayo. Torè kanto. Kaulâ nyombhânga menara. Mola. Jhâ' kèyaèna. Ayo, sallallahu ala. Ayo, untuk pembangunan menara, sè andi' 1000, 1000. Sè ta' andi' kor la buk-buk bhâi. Sallallahu ala, sallallahu ala. alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Shalawatullah alaika. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, ya Nabi, ya Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Pon, kita lanjut. Apa yang harus kita lakukan sebagai umat Nabi Muhammad? Sè samangkèn ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan mabâdâ molodhân. Kaulâ menyampaikan dua saja cukup. Yang pertama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini butuh pewaris. Butuh waris. Manakala pewaris para nabi ini sudah banyak wafat, maka apa yang akan terjadi kepada generasi-generasi penerus? Betul? Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bimauti ulamaiha wa fuqahaiha wa ahlil khairi minha. Rusaknya bumi itu dan barokah semakin mengecil, semakin mengecil, semakin tidak ada, semakin tidak ada, semakin sedikit, sedikit, sedikit di bumi, itu ditandai sebab apa? Bimauti ulamaiha, sebab wafat ulama-ulama, wa fuqahaiha, dan ahli-ahli agama, wa ahlil khairi minha, dan orang-orang baik yang ada di bumi banyak wafat. Kita, Bapak Ibu, manakala ada orang wafat, dan itu adalah ulama, kalau kita tidak bersedih, maka kita itu orang munafik. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan pas bâdâ ulama sèdhâ, pas ta' sedih, munafik kita. Cuma, apakah boleh? Apakah bagus kalau kita hanya meratapi kewafatan ulama? Ghun nangis malolo, tidak ada usaha yang nyata. Apa usaha yang nyata? Yo, anak-anak kita pamondhuk. Yo, anak-anak kita pasakola, pamaso' ka lembaga-lembaga pendidikan, ma'lè bisa melanjutkan dan bisa menjadi pewaris para nabi. Amin. Dan ingat, annal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama. Innama warrasu al-ilma. Nabi-nabi itu tidak pernah mewarisi uang, tapi Nabi mewarisi ilmu. Dhâddhi, mon pottrana panjhennengngan lebur ka ilmu, berarti akan menjadi pewaris para nabi. Poko' abhunga mon ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan sobung omor, èaterrè ghânjhârân malolo bân ana'. Saya mau bercerita. Ikuti cerita berikut ini. Tapi ini cerita ini urusan orèng matè. Dhâddhi bâk ta' patè seru, bâk ngètèk. Ada ulama berasal dari Uzbekistan. È ka'emma Uzbekistan, padâ ta' tao kèya kaulâ. Sering disebut dengan Samarkand. Orang Indonesia ini ada yang keturunan Uzbekistan. Ibrahim Asmoroqondi, As-Samarqandi itu Uzbekistan. Ulama yang saya sebut siapa namanya? Nasr bin Muhammad As-Samarqandi atau Abu Laits As-Samarqandi yang punya kitab namanya Tanbihul Ghafilin. Suatu ketika ada orang sowan, acabis ka beliau. Kèng pacabis rèng lambâ' nèka bânnè urusan dhunnya, urusan akhèrat. Mon mangkèn kan laèn pacabissa. Mator, "Yai, apa toko kurang laris?" Mator, "Yai, ngapunten, apa? Setiap anak saya ada yang melamar, gagal terus. Apa memang kèng kennèng kancèng, Yai?" Sampèyan ma' ngoca', ma' onèng sampèyan, pengalaman. Moy-tamoy rowa padâ sabârâng. Bâdâ sè lebur, "Yai bisa ngundang jenengan." "Kapan?" "Untuk 1000 hari ibu saya." "Coba dan, tongko." "Oh, bisa. Tapi ini jam pertama." "Iya, Yai, yang penting sampeyan hadir." Marè sanèka ta' rèng ta' molè. Ma' ta' palèman sampèyan. "Anu, Yai, mohon doa barokah." "Anapa?" "Jhuko' tako' bânnya' èlang." Jhuko' èlang maksodda dâ' remma? Apa bâdâ jhuko' èlang? Oh, èngghi, Kèyaè, makè nangghâ' sèbu keddhâng èlang jhuko' è dâpor. Ya Allah, arèya bânnè nolong, nolong rèya. Jadi begitu. Ini ndak urusan akhirat. Begini ceritanya. Yai, annal walidaini mata sakhitaini alal walad. Fahal yumkinuhu an yurdiyahuma ba'da wafatihima? Yai, ada kasus, ada ayah ibu meninggal dunia, dari saking ngennessa ngabâs lakona ana'na sè korang ajhâr. Akhirnya mati dia. Wafat dua ini. Apakah ada kemungkinan, Yai, anak yang membuat orang tua seperti itu masih bisa untuk bertaubat dan diridhoi oleh kedua orang tuanya yang sudah wafat? Apa kata beliau? Bisa. Bal yurdiyahuma bisalasati asya. Silahkan buat ridho kedua orang tuanya dengan tiga hal. Kaulâ nerrangaghi sèttong bhâi, malem, mon. Kaulâ polana pinda. Neng, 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 neng. Biyasa mon binè'an èpaghigir malolo. Wah, lakè'an neng, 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 neng. Neng, neng, neng. Bengko ngabbher dâ' remma marèna, Pak Dapur. Sè partama, mangkèn neng-neng ghi' dinga, bilâ sè marè ghi'. Nah, sè partama, nèka bârângaghi. Ayyakunal waladu shalihan fi nafsih, li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min shalahi nafsih. Yang paling membahagiakan kepada kedua orang tua yang sudah wafat itu adalah manakala kedua orang tua melihat anaknya menjadi anak soleh. Bânnè sedekah, menjadi anak. Bâh, ma' bânnè sedekah, ghi. Biyasa, pabânnya' sedekah kaangghuy rèng towa, pabânnya' tahlil kaangghuy rèng towa. Ma' bânnè sanèka. Anak soleh. Ko' soleh? Ma' bânnè sedekah. Yo, kaulâ mator ka empèyan. Jawab, ghi. Bâjujur. Empèyan mon nyalameddhi rèng towa sè ampon sobung omor, secara adat di Bondowoso, bâdâ bâktona napa bhunten? Bâdâ, kan? Sajân dâ' budi, sajân dâ' budi, jân rang-rang napa jân seppur? Bhender, kok. Sajân? Kaulâ tanya ka empèyan. Mon ghi' partama kan segghut. Tong-settong, dua-dua, tello-tello, pa'-empa', ma'-lèma', nem-ennem. Padâ budi? Jân rang-rang. Dhâddhi 40? Rang-rang polè. Dhâddhi 100? Ah, no. Pas polè? Dhâddhi langsung 1000. Taon dâ' apa? Mon è roma bânnè naon duwâ'. Bâdâ. Mara jawab, Ibu. Naon duwâ', ghi? Mara naon duwâ', Mas? 1000 hari, kan? Mara 1000 hari. Mara 1000 hari, haul, Pak. Monènga. Betul? Monènga. Mangkana endi, kan? Mayyit ro ngètèk. Sala 1000 arè bhunga, kèng bhunga sambi ngètèk. Bhungana polana rajâ ngètèk, sènga' dâ' polè, dâ' budi. Tapè bhidhâ, bân ghi' buru jâwâbbhâ. Cerdas, loh. Ulama ini cerdas. Semakin baik anak melakukan kebaikan, semakin banyak melakukan kebaikan, dikhususkan atau tidak, maka itu pahalanya akan sampai kepada kedua orang tuanya. Dan itu tidak ada waktu. Sampèyan mangkèn noro' pangajiân nèka. Masa sampèyan ngushussaghi? "Ya Allah, padâpa'aghi ka rèng seppo duwâ'." Ndak usah begitu, mangkèn la dâpa' ampon ka rèng seppo duwâ'. Alhamdulillah. Pas dhâggi' bâdâ pangajiân polè, dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Marè maghrib sampèyan maca Yasin, dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Sampèyan andi' pèssè bâgi ka salakè', dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Halo, Pak, apa can ghulâ neng-neng sampèyan neng-neng? Dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Dhâddhi sampèyan sè andi' sè errep-errep can sè ghellâ' ghuru, pangoca', "Mohon maaf, Mas, saya, anu," dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Ada aweng, wa', aweng itu. Ta' èbâghi berarti, ya. Padahal lè bengko lè rayu pagghun. Rayuan semaut apapun tetap ndak bisa. Dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Marè sampèyan na' entar ka na'-kana' yatim asadhâka, dâpa' ka rèng seppo duwâ'. Sampèyan barusan bersedekah untuk masjid, nyampe kepada kedua orang tua. Semoga kita selalu melakukan kebaikan. Diberi kekuatan untuk melakukan kebaikan. Karena semua yang kita lakukan semata-mata karena kita diberi kekuatan oleh Allah. Buktinya apa? Ini. Bapak polisi, tentara, ini lagi. Ghâruwa mon abu-dhâbu pasti ngoca' siap. Siapa, Pak, namanya, Pak? Siap. Muhammad Adnan. Siap. Nama siapa? Siap. Betul, kan? Nah, makè ban serro noro' kèya. Siap. Nama siapa? Siap. Musleh Adnan. Alamat mana? Siap. Pamekasan. Lahir di mana? Siap. Jember. Betul? Tapi coba panggil untuk sholat. Ta' kèra ngoca' siap. Pasti la haula. Hayya 'alas shalah. Siap. Ada. Pasti la haula wala quwwata illa billahil azim. Bahwa kekuatan ibadah itu bukan siap, tapi memang diberi kekuatan oleh Allah. "Wa ma taufiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib." Sampèyan pangoca', "Ma' hadir sampèyan." Jhâ' ghulâ sehat. Bânnya' sè sehat ta' hadir. "Ma' hadir sampèyan." Jhâ' ghulâ ngèdhing kabhâr, jhâ' bâdâ Kè Musleh. Bânnya' sè ngèdhing ta' enta. Tapi ini karena memang diberi kekuatan oleh Allah. Berarti Anda semua yang hadir adalah manusia-manusia pilihan Allah. Panitia juga yang mengadakan acara saat ini adalah orang-orang pilihan Allah. Peduli memberikan kesempatan kepada orang-orang untuk berbuat kebaikan. Maka ghu'-lagghu' ka'dinto malar moghâ dhâr padâ salamet. Dhâr padâ maso' sowarghâ. Pokon obus maso' kabbhi. Adâ' ta' èpakarè, maso' kabbhi. Tao dâ' emma. Sowarghâ. Sowarghâ, sowarghâ. Amin. Sampèyan maso', jhâ' dur-nyolodur. Sambi tolè, Musleh tako' cècèr. Ajhâk. Musleh maso', ghulâ ta' dur-nyolodura. Sampèyan tako' cècèr. Ya, jâgâ. Mon padâ maso'. Mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèya. Berarti la padâ ta' gennana. Siap menyekolahkan anaknya ke lembaga pendidikan? Siap memondokkan anaknya ke pesantren-pesantren? Semoga menjadi pewaris Nabi. Menjadi pewaris Nabi. Arapa, Jang? Siap. Sip, siap. Siap, Pak. Siap. Pangoca', ghulâ mon mondhuk ana' nangis. Ya biyasa jhâ' rèng apèsa, biyasa. Sampèyan mon parappa'na nangis, ghuru. Ghuru mellè ta' nyetrum ka ana'na nèka baca. Dinah bhâi ta' kèra apal kèya. Kompoy bânnya'. Hah? Èngghi. Empèyan catet, ghi. Mayu, catet. Mara, rekam. Ma' dâ' iyâ siswa TK rè. Tulis ya. Sampèyan tulis surah Ibrahim. Dâremma jârèya la. Ayat 37, ayat 30, ayatnya mudah. Ayo baca, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yasykurun." Dhâddhi bân enga' mèyan nangès, bâca'è. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Insyaallah, nèka terutama ibu, mandiyân ibu. Anèka soro nyarè bâlânjhâ ghun nèka. Ya, buktèna nè, rènggi. Soro nyarè bâlânjhâ nèka. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd." Soro melindungi. "Wa bima anfaqu min amwalihim." Soro bâlânjhâi. Dhâddhi, mon urusan ano, bâgi ghânèka. Duwâna ghi, duwâna ghi. Dhâddhi, sampèyan bân enga' ka ana'na sè bâdâ neng è pondhuk rowa, malè pernah, bân enga' ngaghâ' nangèsa. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal haram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yasykurun." Mon nangès malolo, kè. Bâca'è polè. Wah, bânnya' bâca'anna. Iyâ, mon lesso ambu. Tèmbhâng maghun sè nèka. Nangès malolo. Ghuru nyetrum ka ana'na sè bâdâ celleng. Betul. Buktèna napa? Empèyan nèka ongghuna andi' signal tèngghi mon urusan ana'. Empèyan pottrana sampèyan bâdâ è Malang kuliah, bâdâ è Jakarta, bâdâ è kamma. Sakè', sosona empèyan sakè'. Èngghi? Adhu, ma' sakè' rè. Sapa sakè'? Begitu biasa. Mon eppa' dimma jâ' sè sakè' apa? Mon kè' tabu kan bu-rabuwân buru nyaman. Yang salah ngakan. Mon empèyan kan? Jâ' rèng dârâna nèka empèyan bânnya' nyombhâng ka ana' dâri sampèyan. Aèng soso, betul? Ano, aèr, ano, apa? Dârâ haid sè biyasa è ano, ghuru èbâghi ka ana'na, bân empèyan lèbât bujel lambâ', betul? Mon rèya, adâ'. Nyombhâng sakalèyan è dinna, Pak. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hah? Jhâ' ditoron. Lè bârâmpa lè, Lim? Nomer 2. Mala neng-neng la. Ma' bâdâ ma', engko' bânnè lakèna jhâ' ghighiri malolo. Nomer 2. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Apa yang kita lakukan untuk kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sebagai umat Nabi Muhammad? Pa' langkong kaulâ mènta sapora ka sampèyan. Mangkèn nèka bânnya' orèng kerrèng hubungan emosional sareng Nabi Muhammad. Hubungan rohani nèka ta' patè bâdâ bân Nabi Muhammad. Kerrèng. Betul? Mangkana kaulâ curiga. Allah ka'dinto mangkèn aberri' kasempatan di daerah-daerah, terutama di Indonesia, bermunculan kelompok-kelompok majelis sholawat. Anapa? Mellè hubungan rohani bân Nabi Muhammad odi' polè. Ingat loh, apapun saja yang diberikan oleh Allah kepada kita, terutama pangkat secara spiritual, itu tidak akan bisa didapat dan diraih kalau kita tidak punya hubungan baik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mau bercerita, ada satu kitab begini. Bâdâ ulama dâri Irak. Nèka mon terro ngoladhâna Mekka, kondisi Mekka, ada TV kan mon lambâ'. Èoladhi dâri compo'na. Oh, rèng atowaf ma' cè' bânnya'an, padahal èabâs dâri Irak. Lain negara. Ya, Mbah Soleh lambâ' kan begitu. Mbah Soleh, terus Mbah Bolong, Mbah Bolong, Mbah Bolong, Son Hajir, kan begitu. Masa orèng abangon masjid nèng Ampel, pas bâdâ lobângnga para rabu, pas èabâs nèka pas tembus ka Ka'bah. Kan berarti sudah menembus batas. Sudah tidak terikat ruang dan waktu. Itu kata ulama bisa diraih bila kita mencintai Nabi. Wa kusyifal hijab liman ahabba nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Dibuka hijab itu bagi orang yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon terro andi'â pangkat, maka kodhu lèbât cinta kita apa cè' tèngghina ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ carèta, ghi, ka sèttong ulama, "Yai, kaulâ nèka maca sholawat la cè' bânnya'an, Yai. Ma' ta' lem amèmpè Kanjeng Nabi." Padâ nèka bi' kaulâ bân sampèyan. Mon ètompa' ap-sa'ap, sampun. Thank you. Begini ceritanya. Kiai ini bah adhâbu, orang yang diberi hadiah bermimpi Nabi itu orang yang sering rindu Nabi. Paham? Dhâddhi sampèyan nèka mon ghun maca sholawat, tapè ta' sampè' nèng è atè rindu ingin bertemu Nabi, sulit ya, pon, untuk bermimpi Nabi. Mangkana Kè Thoifur Mawardi, yang santrinya Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, beliau itu sering bercerita, kenapa beliau sering èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi, karena beliau itu sering belajar sejarah Nabi sampai menikmati betul, gitu. Maka di Mekkah ka'dinto bâdâ nyamana Bi'ru Thoifur. Bâdâ somor sè lambâ' ka'dinto jâèpon èpakon sareng Abu Yazid Muhammad untuk istikharah. Nèng Mekkah ka'dinto soro nyarè'an. Kènto èkalè ternyata aèngnga bânnya'. Kènto Kè Thoifur Mawardi. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan para rabu, ya begitu kan. Dhâddhi torè tingkatkan rasa cinta ka Kanjeng Nabi, pakerrong ka Kanjeng Nabi, hubungan pasèpa' ka Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân sampèyan insyaallah bermimpi Nabi. Bân insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal èberri'na pangkat. Ta' osa dâlâ rindu ka Kanjeng Nabi. Bâ'-abâ'ân ghân lebur maca sholawat, na' potona dhâddhi na' poto sè soleh. Wa barakatu mulazamatis shalah wassalam 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Orang yang istiqomah membaca sholawat, maka istiqomahnya itu barokahnya pastè èsèlèn ka ana'na bân ka kompoyya. Mangkana kaulâ cè' sennengnga mon bânnya' orèng senneng ka majelis sholawat, majelis sholawat. Mangkèn kan bânnya' bâdâ majelis Rasulullah, bâdâ Syubban, bâdâ nèka, wuh, macem-macem mangkèn. Senneng kaulâ. Salamet Indonesia rè mon ghi' bâdâ dâ' iyâ. Salamet. Èngghi, insyaallah salamet. Pas mangkèn nèka bâdâ kelompok titik-titik majelis sholawat nariyah bân laèn-laèn tè ghi. Napa polè jhât bâdâ thariqah mangkèn, thariqah Tijani, sè lebur maos sholawat Fatih, lebur senneng. Terrossaghi ghânèka. Dhâr barokah. TikTok rowa abâs kèya ollè, yâ, torè. Tèngghu TikTok kakè pabânnya' maca sholawat. Dhâddhi makè marè nèngghu TikTok ro, "Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman," sanèka. Baca sholawat, dâ. Nèka bibirra, mabâca. Mon parlo makè amassa' sambi maca sholawat, insyaallah jân nyaman. Jân nyaman. Kor bâdâ paleppana. Yâ, mon dâ' paleppana maca'aghi sholawat malolo. Yâ, ta' bisa. Mangkana kaulâ segghut ngoca' bâdâ orèng, kaulâ terro soghi Kè Musleh, wah, pabânnya' adu'a. Kèng pas nomer 2, berlaku. Yâ, mon ta' alako, dâmma. Mon ta' alako ajhuwâl jerruk, èkowa. Apa jhuwâl jerruk nè? Jerruk kong. Ajerruk kong malolo. Pon, kepada warga Demangan, kaulâ matoro' masjid, masjid ampon mapan, nyaman, Raudhatul Jannah, sholat berjamaahna ditingkatkan, insyaallah tempat ka'dinto makmur. Bân sampèyan mon mangghi'i bâdâ orèng lebur asholat berjamaah, saksikan orang itu sangat hebat imannya. Karena mon ta' ètajâ' iman, ta' bisa ka sholat berjamaah ka masjid. Iyâ. Ango ajhâlân dâri kanto ka alun-alun. Tembhâng ajhâlân dâri roma ka masjid. Halo, ngangsor. Mon bâdâ orèng Demangan berangkat umroh 15 arè, è Mekkah Madinah ta' toman molè, bâdâ è masjid malolo. Wajar. Wajar. Anapa? Ongkossa larang. Larang. Ghânjhârânna rajâ. È Masjidil Haram 100.000. È Madinah 1.000. È Masjid Raudhatul Jannah, 27. 27. Anjlok. Dâri 100.000, wah, karè. Maka ghânjhârân kodhu ditopang dengan bayaran. Contona, berri' kulkas, minuman gratis. Buru tar ka masjid jârèya. Sambi lang-maèlang panas rowa. Pas èberri' tolèsan boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Ketua Takmir, wah, ngumumakin kepada warga Kademangan RT sekian, RW sekian, dimohon sholat berjamaah subuh besok karena oleh Pak Lurah akan diberi uang 50.000 per orang. Bhânte' ghâllu, ghi' ta' èberri' la kopa' kadhâ'. Adâ', para' rempa'a masjiddhâ. Mon 50.000. Masa' 50.000, yu. Bâdâ è Pamekasan sanèka. Bâdâ, tarawiyan èberri' 50.000. Maghrib berangkat ampon, Pak. Bâdâ masjid polè nèng è ka'dissa', masjiddhâ Pak Said Abdullah, DPR RI sè PDIP. Ka'dissa' mon pasa'an èberri' pèssè 300.000 per orèng, kèng ta' èkabâlâ jhâ' tangghâl sanapa. Èngghi, ta' èkabâlâ. Dhâddhi ta' èkabâlâ napa jhâ' tangghâl sèttong, napa duwâ'. Dhâddhi bânnya' malolo. Iyâ, Pak. Bânnya'. Ghulâ pernah kèya makmum ka kassa'. Kèng ta' parappa'na bâgiyân. Allah, ma' dâ' iyâ kabbhi sadhâjâ, yu. Berarti la dâpa' ka zaman transaksional, ya, Pak, ya. Dhâddhi mon adâ' napana ta' bisa mangkèn. Makè ghuru ka morèd, mon ro-nyoro, mon tadâ' opana, ta' berangkat. Mon èri'-berri', siap. Wuh. Allah. Ya, sapa sè ta' lebur ka pèssè? Èngghi, kan? Alhamdulillah, lebur. Ter soghi kabbhi, kan? Kèng mon soghi kabbhi, sapa sè nokang napa? Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Enjâ'. Ko' makè perkosaan, jâ'. Lepas cocon, jâ'. Molè, yâ, mala pola. Ta' bhâjâng, ah. Oh, iyâ, mon binè'an ta' nèng bhâjâng. Mon lakè'an ngennèng kabbhi nèka. Ghi' ta' toman haid nèka. Mon parlo amoso bân haid nèka. Hah? Èkèrè kan mellè tempe apa? Embuwi gua. Embu. La biyasa lè mellè rongan arè. Embuwi kè. Ya Allah, ta' endâ' rugi sakalè, ya. Pon. Ya lah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Terima kasih kami haturkan kepada Yang Mulia Kiai Haji Muslih Adnan. Mudah-mudahan apapun yang disampaikan benar-benar menghibur dan memberikan wawasan kepada kita sehingga menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian yang berbahagia, mari kita pungkasi acara pada siang sore hari ini dengan pembacaan doa yang insya Allah akan dipimpin oleh Yang Mulia Al Ustadz Doktor Kiai Haji Madkur Damiri, Ketua MWCNU Bondowoso Kota. Kepada beliau kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidal mursalin. Assalatu wassalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalatu wassalamu alaika ya man arsalahullahu rahmatan lil alamin. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mulku fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya mughniya kulli faqir, fataysir asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna ilaika katsir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la hajatan hiya laka ridhan illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabis salikina ala manhajihil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dhaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna syaqiyan wa la mahruma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kami ucapkan terima kasih. Hadirin hadirat yang kami muliakan,